Muntin gamtin a kanam mite ho, taona ngaichat tin kahin jih in anoi langa. Chumasang chun chomcha houlimna hin nei leng. Kachanchin dan nahet lou diu ahin, phat sot thimpi YouTube a kahung pao tapon. Manipur boina iboncha ihetsau ahin, kei kahin Evangelist Thangneo kahi lhonin. Saikul lama kahekha jong um mun atin, Vakon Phai kiti mun ahin, camp bol dingin kakalsong lhonin. Camp lhun kin nijan a konin boina akipanin, nikhat meimei kakimang uvin, ajinga konin in kihal hon in dallut tauvin. Hijeh chun camp abana chelha thei tapon, in hung kihal a, nunao chapang kap puma um ho lah a hinkho phat chomkhat pi kahin mang lhonin. Chuva chun khosunga jong alungmong tapouvin numei chapang ho, hijeh chun gamlah kadal tauvin. Gamlah muna chun chapang ho ahung kap jin, ken jong kajo chanin kalhem jin. Hinlah kalhem bi jou pon, kalunga chun kagelin, chapang ho kana jeh hi o, a in u angai hi di chu o katin. In kihal lhahpi ho chunga chun kalung athom hao lheh jengin, ila kalo thei pon, chapang ho kalhep thei suna kalhep chu ahin. Amasang u loma kakah lou vangin kei jong kanu gui abing jin, gu a kataona ho a chun kalhi asuh jin. Ithemthe jong ja thei lou kahin, hitabang lom tah a pohnatna, hichelai muna kaum chun kei jong kap lou thei kahi pon. Ipi ti sei dia, gamnoiya in le lou neilouva, nunao chapang ho ahung uma, lhamong theilouva aum u chu, kei jong kakisit lheh jengin, pasal hina chun ila kalo thei lou ahin. Hitabang muna chun kahung umin, nunao chapang hon kei le Ojapu Evangelist Thangneo, keini chu eimu teng uleh alungmong jiuvin, um um lhon o ti chu eilho jing uvin. Hilela adinmun chu light ahung thi tan, chule net ahung kikhah kit tan, achung chonin kalou ahung kichai kit tan, hichun, kei jong lou ne jing kahi jeh in, kadammona nasatah in pha a, amaho jong boi thei ahi jeh chun, lou neo khat aum pat in kati lhonin, keinin jong mul le lhang kahin lhah lhonin, genthei tah in, hitichun, na na in, Vakon Phai a kon chun Lhangkhong kiti gei chu kengin kahung lhonin, mul le lhang kahin jot lhonin, chua kon chun, Pathen jalin S Molnom kiti Sapal Maina Kheljep ma huchi laikha sa a khun kahung um lhonin, houbung mi hon ila lut lhonin, gena touna nomtah in eisempi un. Ahivangin akimu thei pon, gam a um a isopi ho gel pumin hinkho kimangin, neh le chah jong atui pon, thengtah seiyin, insung mi ngailut mona ahipon, kei kaji kachate chu in lum a um ahi jeh in, amaho jong kagel pha pon, hitabang tah a gamnoiya um ho chu kagel lhonin, kakihoulim ji lhonin, o, tu phat tah jong hin gam a um ho chun ingai lheh lhonin te, i ati di ve ong tina ho tamtah lunggel nei pumin kaum ji lhonin. Phat ahung chen, hitichun kahung um un ahile, nikhat nini jouvin kaumna lhon Molnom ngel a jong chun galjam ho adia, Kamuching a pat a galjam ho mi tampi ahung kisuto uvin, chu jouse chu kamit tah in kahin mu kit in, gamnoiya um ho pul kidou chai nailouvin, galjam ho agamnoiya ni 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 thum en ne louva hung um uva, gari chunga kona an dop lhah tho ho, an poh lhah tho ho, ti ho kamit tah a kahin mu kit chu, kei jong kapona mama jengin ila kalo thei kit pon, hichelai mun a jong chun kahung um in ahile, tehse ho kana ho kaven, thil le lo a it jeh uva akana ho, hiti ho jouse chu ahoulimnau kahin ngai, kahin ngai in, anom mo lheh jengin, hiche jouse hi tunia hi ipohnat uva gal ibol diu tina chu hilouvin, pohnatna ho jal a taona ihat cheh theina diuva kahin sei hijo bou ahi. Hiti chu hin, alela, hiche Sapal Maina chu um jing thei akihi lou jeh in, ji le cha nei akihi jeh in, hitichun in lam jot lou akhoh kit tan, ahinlah camp jong aduhdah akibol lou le, lhangsung mi lunggim jeh a chu phutsah a hung kikhen kahiu toh ahile, keini jong kagenthei mama lhonin, kahahsa mama lhonin, hitichun kahung doh in ahile, keiho, keini guh kahi pon, muntin gamtin a Pathen thua kalsong u le nao phabep khat ana um in, chu lah a chun, Ojapu D Mangboi ahin, Evangelist D Mangboi ama tah jong ana um in, ji le cha nei cheh akihi jeh in, umden thei le akihi tapon, kahung kihou som uvin, sum le pai dinmun hahsa lheh jongle katiuvin, hitichun Pathen hatna song pumin, in lam che ding thu kahung kihou uvin, taona kahin mang uvin ahile, Pathen in kataonau aban ban in lolhit peh uvin, tu kaumnau jong hi Dimapur phah masang, Gaspani kiti KCC houin, Jinlhun in ahin, chulai mun a jong tu hi pung 11 ahung val tan hijongle, imu thei in jong akium pon, imut ding jong anom pon, hiti hin kaum uvin, in lama, adeh a Manipur a thoh genthei thoh a, gamnoi a um, ahilouleh gamnoi a ahung um jeh a, tua in lum a um tah vanga, tahsa chao tah a um tehse ho jong kageldoh uvin, hiti hin kaum uvin ahi. Muntin gamtin a net kimuna hiche YouTube channel ana ve ho jousen taona a ikop diu, ikop sau hijongle, ikop be cheh uva, ihat be cheh theina diuva hiche YouTube a hi kahung pao ahin, eiho jouse gamnoi a kaumna, ahilouleh lam kajotna video ho jong aumin, hiche ho chu tutah hin kahin vetsah thei pon, edit bol kit ngai ahi jeh chun phat chomkhat ana ngah u hitin, among in jong, khuta, kholang dinmun hibanga boina laiya chu so ding jong kanom pon, tua hi kabol pen hile, taona ngaichat kahin ponpi chu hi pen ahin, amaho cheng jouse dingin taonan kop u hitin, haosa ho jong agim mama uvin, Manipur a haosa ho jong, ajeh chu akhova, amaho kho mijat sanga tamjo jon jong alhun den uvin, hichun alunggim gam tauvin, hiche ho jouse a jong taona ngaichat ahi e. Hijong chu hintin mi haosa ho, mi neijo ho lungsunga Pathen in na antoh a, agenthei a um isopi ho kithopi theina dinga, khut anlhan theina diu ti ho jong, taona ajat jat a chi chi tamtah ihetsa ho, avel vel in gel u hitin, ajole igeldoh lou um khante, taonan hapangin pang ute, ti chu kahin tilkhouna ahiuvin, keiho cheng jong taona ngaichat kahi nalai uvin, ajeh chu keiho hilai Gaspani kaum nalai u ahin, chea kona kacheu le Silchar ahin, chule Mizoram a kona chu Churachandpur, eiho Lamka lut ding ti chu tohgon kanei uva hung kalsong kahiuvin, chuho jong nataona nin jui peh nalai diuvin jong kahin tem uvin, keiho jong damsel a in kalhun theina diu ahin, chule Manipur muna boina ho suhlhem a ahung um a langto gel a, hitia chu Pathen thu ahina bang tah a keihon jong kalhangsap kit uva, nangho jong hitia chu houin ikikhop khom uva Pathen thu a maban ichal theina diu ti jong hi taona ngaichat kahin phongin ahi. Gamsung dinmun akisuh lou vai le Pathen thu jong chu um thei lou ahi. Hijeh chun gamsung dinmun kitup ma ahung um kit a, Pathen thu jong ahi ding dol tah a Pakai lhacha hon akisap phong kit ding jong hi ngaichat ahi. Hiti chu hintin, muntin gamtin a taona ikop theina diuva, hiche video chomcha kahin bol ahin, ivetpi jeh in kipa thu kaseiyin, chule video aban ho hi tamtah aumin, amun a chun la kasemin, chapang ho akap mi in ngai hiuvinte ti la jong kasemin, pohnat um tahtah in, keima tah jong chu kasah lai jong chun, Monom houin a kasem lai jong chun kalhi asuh in, hiche la ho jong hi abona umsa ahitan, aban teng jongle, aban ban in kathoh gentheina video tampi kakisemin kei jong, hiche ho jong ina vet diu ahin, tunia dingin chan chai inge kating, damsel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin sun tin chibai chule, jan tin mangpha.